Alexander Jarl Þorsteinsson, tenor, vertu hjartanlega velkominn á Sönghátíð í Hafnarborg. Þú slóst nú alveg hérna í gegn á tónleikum og ert með mjög mikla, fagra og hljómmikla rödd. Og mér langar til að spyrja þig, hvað geturðu sagt mér um söngtækni? Já, söngtækni. Nú, ég ætla, eins og veist, byrja rosalega snemma að læra. Þannig ég er búinn að læra alveg ýmislegt á þessum tíma. En það var ekkert eitthvað eitt og sér sem ég lærði frá öllum þessum kennurum sem ég hef haft yfir þann tíma sem ég verið að læra. En það eru nokkur tricks sem ég nota mér mest bara skilur af því að þú hefur alveg að fundið þetta sjálf. Röddin er ekki, stundum eins og sé ekki sama röddin dag eftir dag eftir dag. Já. Og tæknin er raun og veru, syngdu, en þú ert að kunna þessar flýtilegir til þess að vita hvað vantar mig í dag til þess að hjálpa mér. Já. Og fyrsta það sem ég nota sem mest, það er þessi kóktel sem ég lærði hjá honum Gunnari Guðbjörnssyni. En það var hérna, sem sagt, belja að baula og hérna barn að gráta. Hvernig baula beljan? Það er sko, ég ætla að klára að segja þetta bara hérna, baulandi belja, grátandi barn og surprised German. Veit ekki að hvernig hann tók German, en það meikar svo sem alveg sens. Svona hvernig hann segir þetta. En það var sem sagt, það var að beljan, það er bara það að þú ert með kassan og ekki bara kassan, heldur bara líkamann vakandi. En þú ert ekki bara allt hérna niður í open house. Og síðan vera barnið að gráta, það er þessi maskera og það að böndin sé loka. Rosalega ljótt hljóð, en stundum bara vantar hann fókus, þessi fíni fókus hann. Og síðan er þessi surprise German, það er í raun og verið bara höfutónir. Ich bin ein Singer. Voða lítið. Þetta er ekki mikið og maður má ekki ýkja neitt af þessu. Sýn er þetta, þegar hann var að kenna mér þetta, þá ýkti hann öll alveg. Og síðan, gleymdu þessu, þetta er komið inn í vöðvinni, nú fyrir við næsta skref og næsta skref. Í raun og verið 2 ár, þá söng ég ekki neitt repertoar. Ég gerði bara tækni af því ég var að vinna mig gegnum mútur á þeim tíma. Svolítið, og gamall vöðvinni. En þegar ég blandaði saman, ef ég er ekki með allt saman, þá bara heyrist vantar rosalega mikið í röddina mína. En svo ef ég séu alltaf þungu, þá er ég bara eða ekki nóg eða sem blandaði svona syngu salurinn með þér. Hann hjálpaði rosalega mikið. Þannig að þú gerir svolítið salinn líka að þínu hljóðfæri með þessum yfirtónum sem koma í gegnum hennan hissa, þessi litli partur, þessi Ef ég gleymi þessu, þá skiptir ekki máli hversu hátt ég er að syngja, það heyrir enginn í mér. Og síðan var líka eitt, sko, ef þetta virkar ekki og mér vantar eitthvað flexibility í röddina mína, þá læri ég þetta hjá honum Gary Jankowski, það var í raun og veru að jóðla. Þótt að séum nokkri sem eru ósámúlega þessu, en þarna finn ég líka þennan punkt, þennan miðjupunkt, þar sem að ég þarf að setja fókusin í röddina af því að eins og þegar eru jóðlar þá ertu raun og verið bara að hoppa á milli höfutóns og kassans og þetta er náttúrulega ekki eins og veist þetta veist austuríska og þýska jóð svona og þetta er náttúrulega vitlaust af því þarna ertu með háa en það að krakka röddinu stundum bara fókus sem er fallegri núna eftir ég gerði þetta. Já. Ef ég segi sjálfur, ég veit ekki hvort þú heyrir það. Þannig að þú ert að nota þennan stað þar sem að röddin fer úr brjósttón yfir í höfutón sem er kannski líka kannski svona hættulegasti staðurinn eða hvað? Þetta er rosalega hættulegt svæði. Það er því að þú ítir þá brestur hún og ef þú gerir ekki nóg þá brestur hún. Þetta er bara það. Þetta er raun og verið bara anda og að halda sér spennu sem ertu bara svo harmonika. Þú ert ekki að íta tóninum út, heldur bara lætur hljóðfæri vinna fyrir þig. Mm. Og ef þú ert ekki búin að bara þjálfa lungun í þetta, að vera með þetta stabílæsarað, það var eitthvað sem talaði hérna handbra, það syngja alltaf svona og finna fyrir kassanum í
hérna lungunum í höndunum svona og þá þá fattaði ég það þannig styð ég með bakinu. Já. Það tók mig svona tíma að fatta hvernig ég styði með bakinu því að þetta fyrir mér var svona skrítið mekanism sem ég þurfti að finna aðra leið. Ég mátti ekki hugsa bakið af því að þá haldi nú hætti andan í lungu. Já. Fór þá líkamsstaðan eitthvað að breytast. Það var svolítið mikið þannig. Já. Þetta á síðan var alls konar, síðan var náttúrulega bara besta sem ég lærði undan hérna á Ítalíu. Þannig að því að ég fer að tala við kennara minn þar, Leonardo de Lisi, og hann, ég er að spyrra hann, á ég að gera svona hitt þetta rosalega mekanism, Alexander? Þú veist alveg hvað þið gera. Hættu bara að pæla í þessu og syngdu. Þetta er ekki eins og sérst að fara að mæti vinnuna og þú mátt ekki gera neitt klúður eða neitt svoleið. Þetta er bara tjáning. Þú ert ekki að fara að tjáðu með tækninni. Þú ert að fara að tjáðu með tilfinningunum. Þannig þarna byrja ég að fá miklu meira svona tilfinninguna. Mm. Svona expression, já. Emotion. Já. Inn í söngi minn, það læri ég hún. Var ég með þetta meira minn allan tímar en þetta sem krakki líka, sko. Mm-hmm. En ég sleppti í smá stund bara því ég var svo fókusaður á allt þetta. Hvernig virka þetta, ég opna kjálkan, veist. Já. En á endanum, á deginum, hættu að hugsa þetta, farið bara og njóttu þín, hafðu gaman. Mm-hmm. Það er raun og eru bara besta sem ég sagt söngin, sko. Já, gefa í tólkunina. Já, hafðu bara gaman þessu. En segðu mér hérna því að þín saga er svolítið óvenjuleg. Já. Vegna þess að þú byrjar mjög snemma að syngja. Já. Og varst komin með mjög sterka rödd og mjög þroskaða rödd, mjög snemma. Hvenær uppgötvaðirðu röddina og hvenær varð hún svona hérna, þroskuð? Já, ég hef verið svona 10 ára þegar hún var þroskuð. Já. Liggur. En hún uppgötvast bara í bílnum hjá honum afa mínum. Já. Sko, afi minn er bara minn allra besti vinur og hefur alltaf verið. Ég var rosalega mikið einn sem krakki og var bara alltaf með afa mínum. Og hverja helgi, þá tóka mig upp í bústað, upp í Grímsnesi frá Vestmannheim. Þá tökum við flugvél hann á Bakka, þá hafa með bíl þar, kærum, og þetta er svona klukktíma einn og hálfur, upp í bústað það. Og þar var hann með disk, með hann Robertino Loretti. Mm. Robertino Loretti. Já. Og þetta sem var strákur hérna frá Napoli, sem að söng öll þessi lög, þannig að honum þótti rosalega vænt um þessi ítölsku lög, þessi dægulög, svona svipað þessi eyjalög sem við eigum í Vestmannheim. Mm. Er raun og veru. Þar eru Napolitan lögin, svolítið svona feelingurinn á bakvið, textinn á bakvið og meiningin á bakvið með rosalega svipið í svona afmarka vegur. Já. Og þarna var hann að hlusta alltaf aftur og aftur á Ósólega Míó akkurat, því það var sennilega lagi sem hann hefði heyrt áður. Já. Örgulega út á Elvis Presley. It's now or never. Já. Já. Svo ég reikna fastlega með. Og þegar ég var bara, já, svona 4-5 ára gammal. Á þessum aldri, það er maður algjör svampur. Já. En aðeins ég vissi að hann var rosalegur lallari og með glæsilega rödd. Mm. Og hann ennþá þennan dag í dag segir, ég syng hæður en þú. Og málið það, hann er ekkert að djóka, sko. Já. Rosalega tignanleg hljófari, en hann bara lærði ekki neitt hvað hann á að gera við þetta. Þetta er allt frá náttúrulega hendi, það sem hann gerir. Já, hann lærði ekki söng. Nei, en hann lallaði betur en nokkur maður. Já. Já. Og þannig að þið sungu þá með gistir skoðum? Já, þetta byrjaði, hann var bara hann að la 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 la. Og á þessum tíma þá pikkaði ég upp textann. Þannig ég byrja hérna Te bella cosa, na jurna, þessu. Reyndar ekki á svona góðri ítölsku, þetta er svona á ítölsku. Já. Þeir svona segi að þetta lag hafi sennilega verið samið í bílnum hjá afa. Já. Þannig þetta var svona, og svolðanlega. En hérna, og síðan þegar ég söng nám, vegna þess að við fórum rosalega oft í jeppaferðir. Já. Ekkert út á land og þar var hann Guðmundur Kantor sem var skólastjórinn í tónlistarskólanum í Vestmannheim og organistinn í kirkjunni. Hann, var að syngja í bílnum afa og afi heldur inn í talstöðunum sem fór á milli allar bílina. Þannig ég var að gefa öllum fría tónleika sem ég vendi ekki rukka fyrir. Nei, ég segi svona. Og hérna, og þá segir Guðmundur, svona, af hverju ekki að reyna, þegar voru að fá hérna nýjan söngkennara frá Póllandi, ung
já, pólskur sópran sem hafði lært, var líka frábær píónuleikari og hafði verið kórstjórnandi og hún var bara 20 ára gömul. Hún var bara full of enthusiasm. Einn af þessum frábæru manneskjum sem hafa komið frá Austur-Evrópu og gert ótrúlega mikið fyrir íslensk tónlistarlíf. Bara nákvæmlega. Bara nákvæmlega. Og ekki nóg með það, þannig að þótti sé að nefna þó nokkuð nöfnana. En hún á allavegna, sko fjóra, þessum sem við vorum saman í söngnámi hann í Vestmannaeyjum, sem hafa farið út í atvinnumennsku. Já. Bara það að fá einn góðum söngkennara til Vestmannaeyja. Já. bara það eru atvinnumenn á færibandi. Vá, rosalega músík þessum. Það er hún Silja Elisabeth. Já. Og það er hérna Rúnar Kristinn. Mm-hmm. Og síðan er það hann Guðmundur Davíðsson. Sem er, hann er aðalega núna í kórum, þarna í Belgíu, skilst mér, síðist þér í vissi. Já, já, já. Og hún, náttúrulega Silja er hérna í Royal Academy, var að gera frábæra hluti þarna. Mm-hmm. En hann, Rúnar Kristinn, byrjaði sem baritónn í hérna, óperu baritónn, en er núna söngleika tenor. Já, já. Þannig ég hef oft jókað og sagt, hvað er ég þó söngleika sópran? Þannig að hún kenndi ykkur þarna, hvað varstu gamall þegar þú byrjaði í söngnum? Þarna hefði verið svona 6 ára gamall, 5-6 ára gamall. Og hvað varstu þá að syngja, manstu? Ég var að syngja Nessun Dorma og Latan í móbíli. Nú, já, þannig að ég var svona, bara kraft ofvirkur og átti erfitt með að einbeita mér og ef ég fekk ekki gera þetta eins og ég vildi gera það, þá var ég ekki að fara að syngja þessu. Já, já, já. Þannig ég þurfti svolítið bara að fá að syngja mín lög sem ég vildi syngja því að þú varst ekkert að fara að koma með abba-labba-lá fyrir fram að mig og eða reyna að kenna mér að syngja eins og drengjasópran. Mm-hmm. Því ég var sko bara boy tenor, not boy soprano. En þú varst ekki að syngja í höfuröld, þú Nei. Varst bara að syngja... Ég söng strax í kassan. Já. Sem að margir af okkar sérfræðingum hérna heima sögðu bara því eru að fara eiginleika röddina hans. Sem er kannski alveg skiljanlegt, en ég þurfti að vinna rosalega mikið eftir mútur. Hérna, ég söng lemlega líka í gegnum mútur. Og hvernig var það? Það var, þar lærði ég að jóðla, hér raunum við ráðum að vita Og var það þá ekki erfitt tilfinningarlega að röddin væri að breytast svona mikið? Þetta var bara þunglindi í raun og veru. Já. Það, hérna, ég geti ekki hugsað svona hátt hvað ég var að syngja hátt fyrir mútur. Síðan dettur röddin mín bara rosalega niður. Já. Og ég fór okkur og talaði við alveg þó nokkra í gegnum enn tíma þess að hjálpa mér, fá alla þá hjálp sem ég gat fengið í gegnum þetta. Þarna á þessum tíma væri með ógeðslega marga kennara og einhverju sérfræðingar til að hjálpa mér. Mm-hmm. Mamma og pabbi og afi minn alveg sérstaklega, allir vildu bara hugsa heilsuna á röddinni minni. Já. Og þar meðal annars þá fór ég að hitti nokkur sem hana Ólöfu Kolbrúnu. Mm-hmm. Og þá, hún var alveg viss um það að ég erði baritónn. Mm. Af því að á þeim tíma, skilur, þá gat ég bara ekki sungið hærri en E. Já. Og þetta var reyndar, en sko áður en að þetta gerist alltaf, þá náttúrulega tók ég plötu, þá er ég komið með annan kennara sem heitir Annika. Já. Hún var frá, hérna, Estoníu. Og hún var líka alveg þrusu kona, ég man þar að við vorum að skipta því ég var svo ofvirkur, sko. Já. Og ég þarna talaði alveg ensku, sko, eitthvað sem ég lærti á sjónvarpinu við meira minna. En það voru bara svona frasar sem ég kunni að segja. Já. Og gamli söngjarnir minn og nýja söngjarnir minn. Og mamma mín voru þarna. Og bara til þess að gera svona fyrstu kynnin á þessu, því ég var náttúrulega svo ungur. Mm-hmm. Og þótti frekar sérstakt það sem ég var að gera þá. Hvað varstu gamall þá? Þarna, ég hef ekki verið svona. 9 ára. Já. Held ég. Já. 10 ára kannski. Já. En þarna var ég, síðan þarna var ég að taka upp plötu, var ég bara hérna í miðju ferli að því minnum. Já, já. Með honum dytta fiðlu. Já. Og hvaða lög varst að syngja á þeirri plötu? Þar voru Nessun Dorma, Latan í móbíli, Ósóli Míó, sjöng líka mamma fyrir mömmu mína. Já. Mér fannst það rosalega skemmtilegt. Anime Kore, það var hérna lag sem að ömmu mínu fannst svo skemmtilegt. Það var allt svona Ósóli Míó var það sem að afa mínu fannst svo skemmtilegt. Sem að Tónus og Jento þarna líka sem að langa ömmu mínu þótti svo skemmtilegt. Já. Þetta var eiginlega bara allt svona, ég get tengt flest lögin við hérna fólk í lífi mínu. Já. Og náttúrulega síðan voru Nessun Dorma og Latan á móbílið, það var bara fyrir mig. Mm-hmm. Það er það sem ég langaði að gera. Og langaði ennþá til að gera það nú? Til þess að syngja þau lög. Þetta er náttúrulega bara bröðið mitt, sko. Það er, já, já.
Elsku þetta. Hvað er þitt repertoar? Já, ekki í Nessun Dorma kannski. Nei. Latin í Mobile, já. Já, já. Og hvert er draumahlutverkið núna? Ó, kom með döðlangar að syngja. Eða þú mátt alveg segja nokkur. Eða með döðlangar að syngja Cover Tossi. Já. Þetta er hérna eitt af þessu, bara með þessu tónlistin öll svo flott að því að þegar ég er ekki að syngja, þá er líka rosalega gaman að hlusta. Því að ef ég á að segja upp á þessu aríunum mínu sem er ekki tenorarja, þá er aría skarp, hann skarpja og að toska. Já. Og hverjir eru uppáhalds söngvararnir þínir? Eða fyrirmyndir? Fyrirmyndir? Pavarotti og... Þú séð náttúrulega þær eru þarna þrír, en síðan elska ég til dæmis þessa eldri. Já, eins og hverja þá? Corelli finnst mér, það er rosalega magna að hlusta á hann, þetta er bara rosalega hljófari. Síðan elska ég okkar nágrannan líka, hérna, Gedda og Björling. Já. Þegar mér vantar bara svona notalegt kvöld, það hlusta ég gerna á Björling. Já. Það er engin æsingur í honum. Það er svo mjúk. Það er rosalega mjúkt, þægilegt og bara við hæfið við öll tilefni í raun og veru. Já. Og eins og Pavarotti stundum, ef ég hlusta mikið á hann, þá langar mig helst bara að fara að gráta og svona... Á hverju? Það er að drepast á mínum alltaf ekki hann. Já, því við göngum ekki öll gegnum þetta söngvararnir, að dásta að einhverjum og gera fyrir þetta er svo, þetta er svo fullkomin rödd. Já. Það er svona næst í óþolandi. Ég held að ég sé örugglega ekki einn af þeim bát, bara ég elska hann svo mikið að það er óþolandi. Já. Þannig að myndirðu segja að hann væri kannski þinn uppáhalds söngvari, Pavarotti? Já, örugglega. Ég hlusta á hann alltaf sem messum krakki. Já. Því það var, fyrsti diskun sem ég kaupi þarna með óperusöngvara, ekki sem ég kaupi, sem afi kom, var hann bara að prófa mig áfram að því ég var að syngja mér opið þínu. Þannig að hann prófar að kaupa disk með Pavarotti. Já. Og sér hvort að ég, því að þarna gerði ég raun að vera einhvern greina mig, þetta er bara ítölsus tónlist. Já, þannig að Pavarotti var rosalega stór partur á uppbildinu mínu þar. Já. En síðan, seinna með það fer ég að hlusta á fleiri og fleiri. Einmitt. Og núna ertu búin að búa í Ítalíu. Já. Í svolítinn tíma. Og hérna, hvernig er að búa þar? Hvað hefurðu lært þar? Hvað hef ég lært þar? Já. Ef þú tenur í Ítalíu þá borðar þú frítt. Nú, það já. Elska Ítalíu tenora. Já. Já, þetta er svolítið öðruvísi, hérna, þetta er alltaf öðruvísi virðing bara, það er allt svo ykt á Ítalíu þegar það kemur af, ef Ítalíu líkar við eitthvað, skilur, það er ekkert að fara að segja, vá, þetta er flott hjá þér. Nei. Þeir eru bara að fara niður á hnén og eru bara hann að, vá, hvað þetta er flott hjá þér. Já. Og þetta er svona öðruvísi, skilur, þetta er ekki það, við erum alls ekki dónaleg hérna, en hérna erum við ekkert að hanga utan á fólki alveg endalaust, þegar það gerir eitthvað vel. Nei, já, við höldum meira kannski aftur á okkur. Já, við erum meira, skilur við kannski, við spyrjum raun og veru frekar réttu spurningarnar, skilur við bara hægt og rólega. Já. Að meðan hinir eru bara svona, af hverju ertu svona flottur? Ég fæ smá þessa tilfinningu. Að lokum, hvaða ráð myndir þú gefa söngnemendum eða ungum söngurum? Hvaða ráð? Já. Fyrst og fremst bara hafa gaman. Já. Og bara gerðu þitt, það sem þú getur gert, en bara ekki ýkja það. Því það er raun og veru sem ég sjálfur brennt mér á. Það er bara að ég ætla að gera of mikið þegar ég þarf að vera að gera minna. Einmitt. Heyru, takk kærlega fyrir þessi góðu ráð. Og eitt. Já. Ef þú ert í skóla, coacharnir, repertoire coacharnir, og þetta komast eins marga repertoire coachings og mögulega getur af því að þetta verða bara þínu besti vinir í gegnum þetta. Þetta verði ég annað út í London allan að... Einmitt, já, hlutverk óperu þjálfans er náttúrulega ótrúlega mikilvægt. Já. Já. Þetta er fyrir mér var þetta rosalega mikilvægt af því að þegar ég er komin til London, þá er ég búin að læra að syngja. Já. Síðan var það bara eftir að búin að læra að syngja, það er raun og verið þá átti ekki að pæla endilega að þú sért að læra meira, heldur meira að uppgöta þig. Já. Og síðan bara syngja nógu mikið og þá bara, þetta er svona, þetta er eins og að kaupa á stór föt og endan passar í þetta þegar þú stækkar, þú vex í þig. Já. Og hérna, og þar eru repertoire coachernir rosalega mikilvægir, af því þeir hjálpa þér að læra, vita innihaldið almennilega, vita söguna og fullt af upplýsingum sem þú lærir frá þeim, sem þú er ekkit endilega, finnur ekkit endilega á netin. Nei. Og þessi bara margra ára reynsla frá þeim er
rosalega dýrmætt. Já, fyrir því að læra og síðan halda áfram að segja söguna þeirra. Já. Heyru, takk kærlega fyrir þetta frábæra viðtal og fyrir glæsinan söng líka á Sönghátt í Hafnarborg. Og ég vona bara við heyrum sem mest í þér hérna á Íslandi. Já, ég líka. Takk kærlega fyrir að hafa mig.